Avec des grands cris de joie et de victoire, Jésus de Nazareth. Avec des cris de délivrance. Jésus de Nazareth. Voilà la foi du temps à mon côté. Jésus-Christ. Merci. Veuillez vous asseoir. Be seated, please. Il y a dans ce lieu deux catégories de personnes. There is in this place two categories of people. Il y a les croyants qui ont déjà obéi à l'appel de Jésus. There are believers who have already obeyed the call of Jesus. Quand Jésus les a appelés, when Jesus called them, ils n'ont pas endurci leur cœur. They did not harden their hearts. Certains buvaient le koutoukou. Some used to drink. Quand Jésus leur a demandé d'arrêter, when Jesus told them to stop, ils ont arrêté. They stopped. Il y en a qui commettaient l'adultère. Some used to commit adultery. Quand Jésus leur a demandé d'arrêter, when Jesus told them to stop, ils ont arrêté. They stopped. Ils se sont repentis. And they repented. Il y en a dont le cœur était rempli de haine. For some, their hearts were full of hatred. Quand Jésus leur a demandé de se repentir, when Jesus told them to repent, de pardonner là où il fallait pardonner, and to forgive where they were to forgive, et de se réconcilier là où il fallait se réconcilier, and to reconcile where they were to reconcile, ils n'ont pas endurci leur cœur. They did not harden their heart. L'autre catégorie, the other category, ils sont encore dans les liens de péché. They are still in the bonds of sin. Ils vivent encore du mensonge. They are still living in a lie. Ils soutiennent ceux qui commettent l'adultère. They support those who commit adultery. Parfois, eux-mêmes ne commettent pas. Sometimes they themselves do not commit. Mais ils soutiennent ceux qui commettent. But they support those who commit it. Il y en a qui ont des écorces à la maison. Some have some bark at home. Pour la protection. For the protection. Les deux catégories. The two categories. Doivent parler à Dieu ce soir. Must speak to God this evening. En parlant à leur Père. As speaking to their Father. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Lis pour nous 1 Jean chapitre 3 verset 1 à 8. Read for us 1 John chapter 3, read from verse 1 to 8. Écoutez la lecture biblique. Let us listen to the Bible reading. Chaque verset biblique est un message de Dieu. Each Bible verse is a message of God. C'est Dieu qui parle à son peuple. It is God speaking to his people. Qu'est-ce qu'il dit dans ce passage? What does he say in this passage? Lis. Read. Gloire à Dieu. 1 Jean chapitre 3 verset 1 à 8. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Et nous le sommes. Si le monde ne nous connaît pas, c'est qu'il ne l'a pas connu. Bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui, parce que nous le verrons tel qu'il est. Quiconque a cette espérance en lui se purifie, comme lui-même est pur. Quiconque pêche transgresse la loi, et le péché est la transgression de la loi. Or, vous le savez, Jésus a paru pour ôter les péchés et il n'y a point en lui de péché. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Petits enfants, que personne ne vous séduise. Celui qui pratique la justice est juste, comme lui-même est juste. Celui qui pêche
est du diable, car le diable pêche dès le commencement. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable. Amen. Nous allons relire ce passage ensemble. We are going to reread this passage together. Voyez quel amour. Écoutez. Listen. Si tu es un enfant de Dieu, if you are a child of God, si tu as donné ta vie à Jésus, if you have given your life to Jesus, sache que tu as fait une grande chose. You should know that you have done a great thing. Tu as accepté l'amour de Dieu. You have accepted the love of God. La parole de Dieu dit, the word of God says, voyez, see, quel amour. What a love. C'est une histoire d'amour de Dieu. It's a story of love of le God. Salut d'un homme, the salvation of est a man une histoire is a story d'amour suprême de Dieu. Of supreme love of God. Lise. Read. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Et nous le sommes. Et nous le sommes. And we are. Et nous le sommes. And we are. Si tu es un enfant de Dieu, if you are a child of God, dis je proclame, say, I proclaim que je suis un enfant de Dieu. That I am a child of God. Et dis voyez. He says, see. Que l'amour, what a love, le Père nous a témoigné, the Lord has testified, pour que the nous soyons appelés enfants de Dieu. That we are called children of God. Il y a des croyants qui se négligent. There are believers that neglect themselves. Parce qu'ils ont des petits problèmes. Because they have little troubles. Ils commencent à pleurer. And they start crying. Tu oublies. You forget que Dieu t'aime. That God loves you. Dieu t'aime. God loves you. Dieu t'a témoigné son amour. God has testified his love to you. En envoyant à la croix son fils. By sending his son on the cross. C'est être aveugle. It's being the blind. C'est manquer de sagesse. It is missing or c'est manquer wisdom. De lumière. Lacking light. Quand un enfant de Dieu when a child of God ne sait pas que Dieu l'aime. Doesn't know that God loves him. Il ne sait pas que Dieu l'aime. He doesn't know that God voyez, loves him. See, voyez, see, examinez, examine, regardez, look, considérez, consider, quel amour, what a love, quel amour, what a love, Dieu nous a aimés. God loved us. Pour qu'on m'appelle le frère Boniface. For me to be called brother Boniface. Et tu mets ton nom. A brother Billy, un enfant de Dieu. A child of God. C'est le travail. It is the work de l'amour de Dieu. Of the love of God. Tu dois ouvrir tes yeux. You must open your eyes. Ne laisse pas les démons te tromper. Do not let the demon deceive que tu you. Ne vaux rien. That you worth nothing. Tu es aimé, bien aimé de Dieu. You are a beloved man, one of God. La mort de Jésus à la croix. The love of Jesus at the cross. L'appel de Jésus. The call of Jesus. Quand Jésus t'appelle, when Jesus calls you, il te témoigne l'amour de Dieu. He testifies the love of God to you. Jésus te témoigne. Jesus testifies. Qu'il t'aime. He loves you. Qu'il t'aime. He loves you. Qu'il ne t'abandonnera jamais. That he will never forsake you. Lis. Read. Si le monde ne nous connaît pas, c'est parce qu'il ne l'a pas connu. Frère bien-aimé, beloved brethren, si les gens ne te connaissent pas, ne te plains pas, reste tranquille. If people do not know you, do not complain. Tu n'as même pas besoin que tout le monde te connaisse. You don't even know that everybody knows you, know you. L'amour de Dieu te suffit. The love of God is enough for si you. Si le monde ne te connaît pas, if the world doesn't know you, Dieu te connaît. God knows you. Si le monde ne voit pas ce que tu fais, if the world doesn't see what you do, Dieu voit ce que tu fais. God sees what you do. L'amour de Dieu te suffit. The love of God is enough. L'amour de you. Dieu te suffit. The love of God is sufficient. Laisse les gens te mépriser. Let people despise c'est l'ignorance. You. It's ignorance. Ils ne savent pas qui tu es. They don't know who you are. Ils ne savent pas. Relis. Si le monde relis. Read it again. Let's follow. Si le monde ne nous connaît pas. Si ton père ne te connaît pas. If your father doesn't know si you. Si ta mère ne te connaît pas. If your mother doesn't know you. Si tes collègues ne te connaissent pas. If your colleagues doesn't même don't know si you. C'est des frères en crise qui ne te connaissent pas. Even if it is the brethren in Christ who don't know you. Read it again. C'est qu'il ne l'a pas connu. Et même ils ne connaissent pas l'œuvre de Dieu, ils ne savent pas comment Dieu travaille. It means that they themselves do not know the work of God. Ils ne savent pas comment Dieu travaille. They don't know how God works. Ils pensent que Dieu est comme les hommes. They think about God as a man. Dieu n'aime pas les combines et les complots. God does not love. Quand il dit je t'aime, il t'aime. When he says I love you, he really loves et you. Et tu dois acclamer pour lui. And you must clap for him. Acclamons très fort pour lui. Let us clap loudly for him. Dis Seigneur. Say Lord.
Je crois ton amour pour moi. Your love for me. Et ton amour me suffit. And your love is enough for ton me. Amour me suffit. Your love is enough for me. Lis. Bien-aimé. Bien-aimé. Beloved brethren. Même là, le cœur de Jean est touché pendant qu'il enseigne cette vérité-là. Lui-même t'appelle déjà bien-aimé. Even the heart of John is moved and he's teaching this truth. He himself calls you beloved one of God. Il sait que la lettre qu'il est en train d'écrire. Il sait que la lettre qu'il he était en train d'écrire est une lettre qui devait être lue par les croyants. Is a letter that was to be read by the believers. Il les parle avec prophétie, avec vision. He speaks to them with prophecy and vision. Bien-aimé. Beloved ones. Bien-aimé, regarde ton frère. Look at your brother. Appelle le bien-aimé. Même s'il a encore cru, il va croire. Call him beloved brother. Even if he has not believed, he will believe. Il va croire. He will believe. Bien-aimé, tu vas croire. Beloved, you will believe. Tu vas croire. You will believe. Le péché que tu n'as jamais voulu laisser là. The sin you have never wanted to abandon. Tu es béni aujourd'hui. You are blessed today. Toi-même, tu vas le jeter par terre. You yourself will cast it down. Ici là. Here. Les gens vont s'étonner. People will be astonished. Les gens vont dire. People will say, donc il pouvait changer. So he could change. Les gens vont dire. People will say, donc il était sage. So he was wise. Les gens vont dire. People will say, donc il avait un avenir. So he had a future. Les gens vont dire. People will say, que Dieu a agi dans sa vie. God has acted in his life. Lis. Read. Nous sommes maintenant enfants de Dieu. Proclame-le. Proclaim it. Je suis maintenant enfant de Dieu. I am now a child of God. Oui, continue à proclamer. Yes, continue to proclaim it. Que je suis enfant de that Dieu. That I am a child of God. Continue. Continue. Et ce que nous serons. Écoutez, frère. Listen, brethren. Et ce que nous serons. Ce que nous serons. That which we will be. N'a pas encore été manifesté. Quand Jésus va revenir. When Jesus comes back. Quand les hommes, les croyants. When men, the believers. Seront transformés en un clin d'œil. Are transformed in a twinkling of an eye. Et que les morts en Christ vont ressusciter. And that the dead in Christ will rise up. Pour monter et rencontrer Christ dans les airs. To ascend and meet Christ in the air. L'humanité va découvrir. Mankind will discover. Qu'est-ce qui était caché dans chaque enfant de Dieu? What was hidden in each child of God? Dans chaque enfant de Dieu. In each child of God. Est caché la gloire que Jésus donne aux croyants. In each child of God, the glory that Jesus gives to the believers. Cette gloire hidden. N'est pas encore révélée. That glory has not been revealed yet. Même les enfants de Dieu eux-mêmes. Even the children of God themselves. Ils le croient par la foi. They don't believe in faith. Si on leur montrait qui ils sont maintenant? If they were shown who they are now, ils allaient douter. They would have doubt. Mais ce jour-là, but that day, tu auras une nouvelle intelligence. You will have a new understanding. Tu vas croire. You will believe. Comme tu n'as jamais cru. As you have never believed tu before. Vas croire à la perfection de Dieu. You will believe the perfection of God. Tu seras comme il est, c'est écrit. You will be like he is. Et tu le connaîtras. And you shall know him. Tu ne te poseras plus de questions. You will no longer ask questions to yourself. Tu connaîtras ton père. You will know your father. Personne ne te dira le voilà. No one will tell you there he is. Rien que ses regards. As soon as his eyes. Va te dire que c'est moi qui ai créé le ciel et la terre. He tell you I'm the one who created. Sans parole. Without word. Tu sauras qu'il est le maître de tout. You will know that he's the master of et all. Et le père de tout. And the father of all. Tu le connaîtras. You shall know him. Ce que tu es. That which you are n'est pas encore révélé. Has not been revealed mais le jour yet. Vient. But the day is coming. Où tu ne pourras jamais regretter. When you will never regret. Tu ne pourras jamais regretter. You will never regret d'avoir souffert pour Jésus. To have suffered for Jesus. Lis. Read. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui. Oh, prions Allah, prions Allah. Let us pray in tongues.
Dis, je serai semblable à mon Père. Say, I will be like my Father. Dis, les faiblesses seront terminées. Say, weaknesses will be terminated. Les infirmités terminées. Infirmities will be over. Les opprobres terminées. And shame over. Nous serons transformés. Will be transformed. Nous serons transformés. Will be transformed. Nous serons transformés. Will be transformed. Lis. Read. Parce que nous le verrons tel qu'il est. Tu le verras dans sa gloire. You shall see him in his glory. Tu vas contempler le trône. You will behold the throne. Sur lequel il est assis. On which he is sitting. Tu vas regarder la lumière qui brille. You will look at the light that shines. Comme symbole de la justice et de la puissance. As the result of power and justice. Et de l'esprit de vérité. And the spirit of truth. Quand tu seras devant lui, when you are before him, tu ne pourras pas fixer ses regards. You will not be able to set your gaze on him. Parce que ça brille. Because it shines. Ça brille. It shines. Tout est brillant. All is shining. Tu auras de nouveaux habits. You will have new garments. Tu auras un fin blanc éclatant. You will have a fine linen and white tu shining. Tu auras un nouveau nom. You will have a new name. Tu auras un nouveau nom. You will have a new name. Et le nom que tu auras. And a name that you will have. Va résumer l'histoire de ta vie sur terre. Will summarize the story of your life on earth. Certains pourront recevoir le nom fidélité. Some would be able will receive the name faithfulness. C'est-à-dire ta vie devient comme une vertu. That is your life becomes like a virtue. Qu'on peut contempler. That could can be contemplated. C'est pour cette raison que Jésus s'appelle fidèle. That's why Jesus is called faithful. Il s'appelle agneau immolé. He is called chaque chose the slain lamb. Resplendissante. Everything shining. Que tu accomplis pour lui. That you accomplish for him. Prépare ton nom. Prepare your name. Continue, persévère. Continue and endure. Continue, persévère. Continue. Et ça va de grade en grade. It will be it will go from rank to rank. Yeah, so certains s'appellent même déjà persévérance. Some are even named already perseverance. Si tu grandis, ça va augmenter. If you grow, it will increase. Ça va augmenter. It will increase. Ceux qui luttent avec les parents rebelles et têtus. Those who struggle with rebellious words. Si tu tiens ferme. If you stand firm. On t'appellera vainqueur. You will become overcomer. Vainqueur. Overcomer. Les gens vont se dire, mais est-ce qu'il est Dieu? Pourquoi il porte le titre de Dieu? C'est toi, tu es l'enfant de Dieu. People will say, they'll tell themselves, is he God? He's bearing the titles of God. You are a child of God. Lis. Read. Quiconque a cette espérance si en lui. Si tu crois à ça. If you believe this. Si tu crois à cette vérité. If you believe this truth. Le Seigneur te donne un conseil. The Lord is giving you an si advice. Si tu crois qu'un jour. If you believe that one day. Tu verras le Seigneur tel qu'il est. You will see the Lord as he is. Écoute ce qu'il te demande. Listen that which he requires from you. Quiconque a cette espérance en lui se purifie comme lui-même est pur. Tous ceux qui croient all those who believe qu'ils sont des enfants de Dieu, that they are children of God, que Jésus revient les chercher, that Jesus will come back to ils take se purifient eux-mêmes. They purify themselves. N'écoutez pas les mensonges. Do not listen to lies. Vous savez, il y a beaucoup de religions dans le monde. You know, there are many religions in the world. Certains vivent dans le péché. Some live in sin. Ouvertement, ils ne cachent pas. Openly, they don't hide it. Quand tu veux marcher comme Dieu demande. When you want to ask to walk on se moque de toi. As God wants. Et dit, toi tu crois que tu es saint. Moi j'étais au séminaire. They mock you. They say that you think you are holy. I was at a seminar. J'avais un professeur. I had a teacher. Il dit, Monsieur Meunier, donne-moi la bière. He told me. He used to say, Mr. Meunier, give me beer. Il sait pourquoi il dit ça. He knows why he was saying that. Il sait que Dieu demande de ne pas le faire. He knows that God ask us not to do it. Un jour, il a donné les points, il a augmenté les points à tous les élèves. One day, he gave some bonus to all the students. Il dit, pour moi, pour qu'il m'ajoute les points, bon, gloire à Dieu, je n'en avais même pas besoin pour réussir. Pour qu'il m'ajoute des points, il m'a demandé une bière. And except me, and he said that for him to give me a bonus, I should give him beer. But praise Monsieur the Lord, Meunier, donne-moi la bière. He said,
Mr. Minier, give me beer. Tu peux croire que c'est le jeu. You can believe, you can c'est think un démon joke. Derrière. It's, there's a demon behind. Qui veut faire tomber un petit élève. We, which wants to cause a small student to fall. Qui aime la vérité. Who loves the truth. Lis. Read. Quiconque pêche transgresse la loi. Écoute. Si tu écoutes les menteurs, if you listen to the liars, tu dis tous les chemins mènent à Rome. And you say that all the ways lead to Rome. Tu vois la bière, tu bois. You see beer, you drink. Tu te sépares des frères. And you part from the brethren. Tu manques les réunions. And you miss meetings. Tu as raté. Tu as raté. You have failed. Un enfant de Dieu. A child of God. Que le diable séduit. That the devil deceives. Quand il tombe, when he falls, il y a la fête dans le séjour des morts. There is a festival in Hades. Ne tombe pas. Do not fall. Ne cède pas. Do not fall. Tiens ferme. Stand firm. Si tu es venu malade spirituellement, if you came sick spiritually, tu rentres ce soir guéri. This evening you go back healed. Guéri spirituellement. Healed spiritually. Restauré dans ton amour. Restored in your love. Restauré dans la flamme qui t'animait. Restored in the flame that was in you. Tu es venu. You came. Pour être ressuscité. To be resurrected. Et tu es béni. And you are blessed. Tu es béni. You are blessed. Les démons même commencent à chercher où ils vont partir. The demons are seeking where, by which way they will flee. Beaucoup sont déjà partis. Many have already gone. Lis. Read. Et le péché est la transgression de la loi. Il dit ne pêche pas. Quand Dieu donne un commandement, il faut obéir. He said that do not sin. When God gives a commandment, you must obey. Il y a des gens qui ne savent pas définir le péché. There are people who don't know how to define sin. Le péché, sin, c'est quand tu violes la loi de Dieu. It's when you break the law of God. Ce que Dieu a dit de ne pas faire. That which God said, God, tu fais. Told you not to do, you do it. Tu as péché. You have sinned. Lis. Read. Or, vous le savez, Jésus apparut pour ôter les péchés, et il n'y a point en lui de péché. Pour ceux qui discutent avec vous, for those who argue with you, pour essayer de vous convaincre qu'on peut pécher étant en Christ, to try to convince you that you can sin being in Christ, écoutez ce que la parole dit. Listen to what the word of God says. Vous le savez. You know it. Jésus a paru pour ôter les péchés. Jésus est venu dans ce monde pour ôter, pas même pardonner seulement, pour enlever. Jesus came in this world not only to forgive but even to take away. Il ne veut pas voir le péché dans ta vie. He doesn't want to see sin in your life. Et il n'y a point en lui de péché. Lui-même n'a pas de péché en lui. He himself doesn't have sin. Jésus est venu, Jésus n'est pas venu pardonner seulement. Jesus didn't come to forgive only. Que tu es là couvert de déchets, des déchets humains sur toi. That you are there covered with filthiness on dit, you. Jésus a pardonné ses péchés. And they say Jesus has forgiven. Jésus est venu pour enlever. Jesus came to remove. Pour que tu restes propre. For you to remain clean. Lavé. Washed. Justifié. Justified. Transformé. Transformed. Jésus est venu. Jesus came pour ôter le péché. To remove, to take away sin. Que personne ne te trompe au quartier. Let no one deceive you in your quarter. Jésus est venu. Jesus came pour ôter le péché. To take away the sin. Jésus n'est pas venu jouer avec le péché. Jesus didn't come to joke with sin. Jésus n'est pas venu dire allons pêche un peu, je suis là. Jesus didn't come to tell men sin a bit, I'm there. Même après avoir vaincu. Even after overcoming, et verser le sang, and shed blood, il dit ne pêche pas. He said, do not sin. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Lis. Read. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Voici un message pour ceux qui sont nouveaux, qui n'ont pas encore donné leur vie à Jésus. Here is a message for those who are new, who have not given their life to Jesus yet. Pour ceux qui croient. For those who believe, on vient de lire ce que Dieu leur demande. We have just read that which God requires from mais them. Pour ceux qui vivent dedans, but for those who live in it, ceux qui n'ont pas encore abandonné, those who have not abandoned yet, qui doivent abandonner avant qu'on ne commence la prière,
Or who should abandon before you start prayer? Tu dois abandonner. You must abandon tout péché. Any sin avant que la prière ne commence. Before the prayer starts. Lis ce que la parole demande. Read that which is required by the word of God. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Whoever abides in him doesn't sin. Quiconque pêche ne l'a pas vu. Quiconque pêche ne l'a pas vu, ne l'a pas connu. Whoever sin, I've not known him or seen him. Est-ce que tu penses que tu es chrétien? Do you think that you are a Christian? Peut-être baptisé, confirmé. Maybe baptized and confirmed. Est-ce que tu pêches? Do you sin? Est-ce qu'il y a les liens? Est-ce que tu es dans les liens de mensonge ou d'adultère? Are you in the bonds of lie or adultery? Donc, so, tu n'es pas sauvé. You are not saved. Celui qui pêche est du diable. Whoever sins is from the devil. Petits enfants, que personne ne vous séduise. Que personne ne te trompe, que personne ne te séduise. Let no one deceive you. Let no one betray you. Celui qui pratique la justice est juste. Celui qui pratique la justice est juste. Si tu fais des bonnes choses, tu es une bonne personne. Whoever practices righteousness is righteous. If you do good things, you are a good man. Si tu marches dans la lumière, tu es une bonne personne. If you walk in light, you are a good person. Ne crois pas aux mensonges des méchants. Do not believe the lies of the wicked ones. Ne crois pas que quelqu'un vit du coutoukou. Do not believe that somebody lives out of kudoku. Il se masturbe. He masturbates himself. Il vole. He steals. Et toi, tu arrêtes. And you stop. Tu te sanctifies. You sanctify que yourself. Personne ne te fasse croire. Let no one make you believe que vous deux vous serez sauvés. That both of you will be saved. C'est faux. It's c'est celui true. Qui pêche. It is the one that sins. Qui est du diable. Who is from the devil. Dieu ne le prendra jamais. God will never take chacun him. Prend ce qui lui appartient. Each one takes that which belongs to him. Tu pêches. If you sin, tu appartiens à Satan. You belong to Satan. Et la parole de Dieu dit. And the word of God says. Jésus s'est donné lui-même. Jesus gave himself. Afin de se faire un peuple qui lui appartienne. In order to make himself for himself a people that belong to him. Il est mort à la croix. He died on the cross. Pour sanctifier. To sanctify. Ceux qui vont l'accepter. Those who will accept him. Et ceux-là. And those ones. Sont à lui. Are his. Sont à lui. They are his. Et toi qui n'as pas encore cru, but you who have not believed tu yet, dois payer le prix. You must pay the price pour être du nombre to be of the number de ce que Jésus viendra chercher. Of those Jesus will come to take. Tu dois accepter la vérité. You must accept the truth. Tu dois accepter la vérité. You must accept the truth. Tu dois accepter de te repentir. You must accept to repent. Tu dois accepter la lumière. You must accept the light. Tu ne dois plus te cacher dans les ténèbres. You should no longer hide yourself in darkness. Tu dois arrêter les commérages, la jalousie. You should stop gossiping and jealousy. Je ne dis pas de confesser. I'm not telling you to confess. Confesser. Confessing n'est pas la repentance. It's not repentance. La repentance, repentance, c'est quand tu confesses. Is when you confess et tu arrêtes. And you stop. Ceux qui confessent those who confess et qui arrêtent and stop sont sauvés. Are saved. C'est ça qu'on appelle la repentance. This is what we call repentance. Ils ont décidé. They have decided de ne plus pécher. Not to sin anymore. Ils ont décidé. They have decided d'obéir à Dieu. To obey God. Celui qui pêche whoever sins est du diable. Is of the devil. Est-ce que tu es du diable? Are you from the devil? Est-ce que c'est un plaisir pour toi d'être du diable? Is it a pleasure for you to be of the devil? Sinon, otherwise, Jésus t'appelle. Jesus is calling you. Jésus t'appelle. Jesus is calling you. Si tu es décidé, if you are decided, là où tu es assis, where you are sitting, on t'a invité, you have been invited, tu arrives, you come, tu te rends compte que c'est très sérieux, you realize that it is really serious, earnest, que ce n'est pas ce que tu croyais, that it is not that which you were believing, tu croyais qu'on allait faire comme dans un camp de prière, you believe that we'll do like in a prayer camp, où on vient, where you come, on dit je tue les sorciers. And they say, I kill the witch, the witches. Qu'il meurt d'une mort atroce. Let them die of a very dreadful death. Tu es venu. You have come. Donner la vie à Jésus. To give your life to Jesus. C'est Jésus qui a créé les conditions. It is Jesus that created the conditions. Jésus a préparé ton chemin. God, Jesus prepared the way. Si tu es déterminé. If you are determined.
Si tu veux devenir un enfant de Dieu, if you want to become a child of God, si tu veux entrer dans ce privilège d'être enfant de Dieu, if you want to enter that privilege to become a child of God, tu vas venir ici. You will come here. Tu vas venir le faire solennellement. You will come to do it solemnly. Il faut que tu rends témoignage devant les hommes. You must testify before men. Que tu acceptes l'amour de Dieu. That you accept the love of God. Que tu acceptes la paix de Dieu. That you accept the call of God. Que tu acceptes la paix de Dieu. That you accept the peace of God. Alors, so, si c'est toi, if you are the one, si tu veux que Jésus vienne dans ta vie, if you want Jesus to come into your pour life, que tu sois aussi appelé enfant de Dieu, for you to be all, to us, to be called, lève ta main God, comme ça, lève ta main. Just raise your hand like that. Venez me trouver ici rapidement. Come and meet me here quickly. Que tout cela vienne ici rapidement. Let all those ones come here speedily. Venez, venez, venez. Come, come, come. Venez, venez, venez. Come. Mettez-vous là. Stand here. Venez, venez, venez. Come, come, come. Acclamons le fort. Let us clap for Jesus. Venez, venez, venez. Come, come, come. Celui qui pêche du diable. Whoever sins is of the devil. Celui qui pêche du diable. He who sins is of the devil. Si tu veux appartenir à Jésus. If you want to belong to Jesus. Tu décides. You decide. De mettre fin à cette vie-là. De mettre fin à cette vie-là. To put an end to that life. To put an end to that life. De mettre fin à cette vie-là. To put an end to that life. C'est une mauvaise vie. It's a bad life. C'est une vie qui conduit au jugement de Dieu. It's a life that leads to the judgment of God. C'est une vie qui conduit au jugement de Dieu. It's a life that leads to the judgment of God. C'est une vie de malédiction. It's a life of curse. C'est une vie de malédiction. It's a life of curse. Lève-toi et viens, lève-toi et viens. Acclamation plus fort à Jésus-Christ. Clap loudly for Jesus. Pendant que tu es debout, tu commences à prier dans ton cœur. While you are standing, you start praying in your heart. Tu dis, Seigneur, me voici. You say, Lord, here I am. Je suis fatigué. I am weary. Des ténèbres. Of darkness. Du péché. Of sin. Je veux tout abandonner. I want to abandon all. Je te donne ma vie. I give you my life. Ça, c'est ton premier miracle. This is your first miracle. Donner ta vie à Jésus. Giving your life to Jesus. Viens, viens, lève-toi et viens. Stand up and come. Oui, acclamez plus fort. Yes, clap loudly. Acclamez. Clap. Acclamation à Jésus-Christ. Clap offering to Jesus. Avec des cris de victoire. You shout of victory. Lève-toi et viens. Stand up and come. Satan, va-t'en vite. Satan, depart quickly. Aucune âme ne t'appartient ici. No soul. Soul belongs to you. Ces âmes, these souls, ont reconnu le règne de Jésus. Have acknowledged the reign of Jesus. Personne ne restera dans ton camp. No one will remain by your side. Personne ne restera dans ton camp. None of them will remain by your side. Personne ne restera dans ton camp. No one will remain in your camp. Lève-toi et viens. Stand up and come. Il ne faut pas qu'on parle longtemps pour ça. Let us not speak long. La prière ne doit pas commencer tardivement parce que tu as résisté à Jésus. We should not delay in praying because you have resisted Jesus. Il y a des gens qui doivent encore être sauvés, sont assis. There are some people who need to be saved but they are still sitting. Leur cœur, their heart, parle, speaks, mais ils sont assis. But they are sitting. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Je t'arrache les mains de Satan. I snatch you from the hand of Lève-toi Satan. Lève-toi et viens. Stand up and come. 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 Si tu dois venir, tu viens avec empressement. If you have to come, come in haste.
Lève-toi et viens. Stand up and come. Oui, acclamez plus fort. Yes, clap loudly, loudly. Lève-toi et viens. Stand up and come. Jésus t'appelle. Jesus is calling you. Si tu ne viens pas, if you don't come, tu vas regretter. You will regret. Parce que tu auras fait un mauvais choix. Because you would have made a bad choice. Oui, acclamez celui qui est sauvé. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. Je vais maintenant prier pour ceux qui se sont levés. I'm now going to pray for those who are standing. Je vais prier pour ceux qui se sont levés. I'm now going to pray for those who are standing. Si tu dois te lever, fais-le maintenant. If you have to stand up, do it now. Si tu dois venir, viens maintenant. If you have to come, come now. Je vais maintenant prier pour ceux qui ont cru. I'm now going to pray for those who have believed. Si tu veux venir, viens maintenant. If you want to come, come now. Viens maintenant. Come now. Viens maintenant. Come now. Je vais bientôt arrêter. I will soon stop. Viens maintenant. Come now. Si tu dois venir. If you have to come. Viens maintenant. Come now. Viens maintenant. Come now. Si tu vis dans le mensonge, if you live in lies, tu es du diable. You are of the devil. Tu es du diable. You are of the devil. Le diable pêche dès le commencement. The devil sins from the beginning. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. Si tu étais enfant de Dieu, if you used to be a child of God, tu es tombé, you have fallen, et tu te demandes, and you ask yourself, et moi, qu'est-ce que je fais? How about me? What do I do? Tu es béni. You are blessed. Reviens seulement. Just come back. Lève-toi, tu reviens. Stand up and come back. Si tu es tombé, if you have fallen, reviens. Come back. Vite, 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 vite. Quickly, quickly. Dis à Satan, tell Satan, tu ne mourras pas. You will not have me. Je ne t'aime pas. I don't love you. J'aime Jésus. I love Jesus. Jésus m'appelle. Jesus is calling dis me. À Satan, tell Satan, j'aime Jésus. I love Jesus. Jésus m'appelle. Jesus is calling me. Dis à Satan, tell Satan, j'aime Jésus. I love Jesus. Jésus m'appelle. Jesus is calling et me. Je m'en vais lui donner ma vie. And I'm going to give my life to him. Acclamez plus fort. Clap louder. Dis à Satan. Tell Satan. J'aime Jésus. I love Jesus. Je te quitte. I leave you. Je te quitte. I leave you. Je t'abandonne. I abandon you. Et tu te lèves, tu viens. And you stand up and come. Tu te lèves, tu viens. You stand up and you come. Peut-être tu es venu maybe you came pour qu'on te délivre de la sorcellerie. For you to be delivered from witchcraft. Voici comment ça commence. This is how it starts. Ça commence en donnant la vie à Jésus. It starts by giving one's life to Jesus. Quand tu refuses Jésus, when you refuse Jesus, tu as refusé toutes les promesses de Dieu. You have refused all the promises of God. Peut-être tu es venu parce que tu es malade. Maybe you came because you are sick. Mais voici comment ça commence. But this is how it starts. Ça commence it starts en donnant ta vie à Jésus. By giving your life to Jesus. La Bible dit, the Bible says, ils ont endurci leur cœur. They have hardened their heart. Ils ne veulent pas se convertir. They don't want to be converted pour que je les guérisse. For me to heal them. La guérison de Dieu, the healing of God, est liée à la vraie conversion. Is tied, bound to genuine conversion. Lève-toi maintenant, tu reviens. Stand up now and come. Oui, acclamez. Yes, clap. Encore 5 minutes. Si tu veux te lever, lève-toi. 5 minutes more. If you want to stand up, stand up. Après 5 minutes, tu seras en retard. After 5 minutes, you'll be late. 5 minutes. 5 minutes.
Acclamez plus fort. Clap louder. 5 minutes. 5 minutes. Oui, acclamez plus fort. Yes, clap. 4 minutes. 4 minutes. Quand tu es seul, when you are alone, tu veux te suicider. You want to commit suicide. Inutile de te suicider. Useless to commit suicide. Donne ta vie à Jésus. Give your life to Jesus. Et ta vie sera transformée. And your life will be transformed. Inutile. Useless. De te suicider. To commit suicide. Inutile. Useless. De te suicider. To commit suicide. Donne seulement ta vie à Jésus. Just give your life to Jesus. Et ton histoire va changer. And your story will change. Toi dont le cœur est rempli de jalousie. You whose heart is full of jealousy. Inutile. Useless. De mourir dans la jalousie. To die in jealousy. Inutile. Useless. De sombrer. To sing dans la jalousie. In jealousy. Donne seulement ta vie à Jésus. Just give your life to Jesus. Et tu auras la lumière. And you'll have light. Tu auras une espérance. You'll have hope. Tu auras une nouvelle raison de vivre. You'll have a new reason for living. Tu auras une histoire personnelle. You'll have a personal story. Lève-toi et viens. Stand up and come. Jésus est en train d'appeler quelqu'un qui veut mourir de jalousie. Jesus is calling somebody who is dying of jealousy. Jésus te dit, je te rendrai fort. Jesus tells you, I will make you strong. Je te restaurerai. I shall restore you. Lève-toi et viens. Stand up and come. Jésus te dit, tu auras ta part. Jesus tells you, you'll have your share, your portion. Arrête la jalousie. Stop jealousy. Viens à moi. Come to me. Tu auras ta part. You'll have your portion. Ça, c'est Jésus qui parle à quelqu'un. This is Jesus speaking to somebody. Et tu sais que c'est vrai. And you know this is true. Lève-toi et viens. Stand up and come. Si tu hésites, on va continuer. If you hesitate, we'll continue. Si tu hésites, on va continuer. Mais le Saint-Esprit me dit de patienter un peu. If you hesitate, we'll stop, but the Holy Spirit tells me to be patient a bit. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. Sûrement. Prends courage. Take courage. Stand up and come. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Dans cette bâche, sous cette bâche, under this canopy, le Seigneur veut délivrer quelqu'un de l'alcoolisme. The Lord would like to deliver somebody from alcoholism. Je brise le joug de l'alcool. I break the yoke of alcohol. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come.
Ne compte pas sur tes forces. Jésus t'appelle. Lève-toi. Ça va finir. Do not rely on your strength. Stand up. It will finish. Quand Jésus va te toucher, when Jesus touches you, même goûter sera impossible. Even testing will be impossible. Où es-tu? Where are you? Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. On va passer. We'll be passing. Tu vas regretter. You'll regret. Ton problème. Your problem. C'est l'alcool. Is alcohol. Lève-toi et viens. Stand up and come. Je veux commencer la prière. I'm going to start prayer. Si tu dois venir. If you have to come. Viens maintenant. Come now. Viens maintenant. Come now. Je veux commencer la prière. I'm going to start. Si tu dois venir, you have to come. Viens maintenant. Come now. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Satan. Va-t'en vite. Depart speedily. Va-t'en vite. Go quickly. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Ce n'est pas elle, mais la personne n'est pas encore venue. Mais on acclame quand même. She's not the one. The person hasn't come yet, but we clap all the more. Lève-toi et viens. Stand up and come. Lève-toi et viens. Stand up and come. On va commencer la prière. We are going to start prayer. Vous êtes bénis. You are blessed. Dites amen. Say amen. Vous allez répéter après moi. You are going to repeat after me. Dis Seigneur Jésus. The Lord Jesus. Je veux la vie éternelle. I want everlasting life. Je ne veux pas le diable. I don't want the devil. Ta parole dit que c'est lui qui pêche du diable. Your word says that he who sins is of the devil. Et moi j'ai beaucoup péché. And me, I have sinned a lot. J'ai donc donné ma vie à Satan. I therefore gave my life to Satan. Je ne savais pas. I didn't know. Je ne savais pas qu'avec à travers le mensonge, j'ai donné ma vie à Satan. I didn't know that through lie I was giving my life to Satan. Maintenant, j'ai compris ta parole. Now I have understood your word. Qui dit que celui qui pratique la justice est juste comme toi. Which says that he who practices righteousness is right, just like you. À partir d'aujourd'hui, starting from today, je veux pratiquer la justice. I will practice righteousness. Je veux marcher dans la vérité. I will walk in truth. Je me repens des œuvres charnel. I repent from carnal works. Je me repens de tous les péchés que j'ai commis. I repent of all the sins I've committed. Tous les péchés dans lesquels je vivais. All the sins in which I was living.
Je me repens. Lave-moi. Wash me. Par ton sang. By your Par blood. Ton sang. Your blood. Par ton sang. Your blood. Pose les mains sur ta tête. Lay your hands upon your head. Dis Seigneur. Say Lord. Je suis malade. I am sick. De la tête jusqu'à la plante des pieds. From the head to the soles of the feet. Je veux que tu me guérisses. I want you to heal me. Je viens avec toutes mes maladies. I come with all my diseases. Les déposer à tes pieds. And lay them down at your feet. Pour rentrer libre, libre, libre. To go back free, free, free. Libre, libre, libre. Free, free, free. Libre, libre, libre. Free, free, free. Je veux rentrer libre, libre, libre. I want to go back free. Je veux rentrer libre, libre. I want to go back free, free. Je veux rentrer guéri, guéri, guéri. I want to go back heal, heal. Je veux rentrer guéri, guéri, guéri. Oh Jésus, oh, Jesus. Guéris-moi, heal me. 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 De la tête, guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. De l'estomac, from the stomach. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. Des articulations, from my joints. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. Du diabète. From diabetes. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. Du cancer, cancer. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. Des hépatites, from hepatitis. Jésus, Jesus. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. De l'hypertension, from hypertension. Guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. De la cataracte, guéris-moi, heal me. Guéris-moi, heal me. Du glaucome, from glaucoma. Oh, asso, guéris mon corps, oh, heal my guéris body. Mon cœur, guéris mes poumons, heal my guéris lungs. Mes poumons, heal my guéris lungs. Mon foie, heal my guéris liver. Mon foie. Jésus-Christ, je t'appelle au secours. Guéris-moi. Que les fibromes qui sont en moi, les fibromes disparaissent. Que les myomes disparaissent. Merci Seigneur Jésus. Thank you, Lord Jesus. Acclamez Jésus-Christ. Clap for Jesus. Asseyez-vous, comme vous voyez les chaises derrière. There are chairs behind. Sit down. Nous allons ouvrir le dossier de l'intercession. We are going to open the file of intercession. Écris 10 choses que Jésus doit te donner. Write 10 things that Jesus must give you. On va les présenter à Dieu maintenant. We are going to present them to God right now. Dieu va nous exaucer. God will answer us. Dieu est notre Père. God is our Father. Nous n'allons pas lui parler aujourd'hui comme notre Créateur. We are not going to speak to him today like our Creator. Nous allons lui parler en tant que notre Père. We are going to speak to him as our Father. Notre Père. Our Father. C'est un titre. It's a title. Qui nous vient du sang de Jésus. Which is from the blood of Jesus. Le sang de l'adoption. The blood of adoption. Si Jésus ne versait pas son sang, if Jesus hadn't shed his blood, tu n'aurais aucun droit d'appeler Dieu ton Père. You wouldn't have the right to call God your Father. Dieu est notre Père. God is our Father. Dis Dieu est mon Père. Say God is my Father. Dis je veux parler à mon Père. Say I'm going to speak to my Father. Et vous, tout ce qu'on va demander. Demandez aussi. And you, all that will be asking, you also must ask. Vous êtes déjà sauvés. You are already saved. Ne rentrez plus commettre les péchés. Do not go back and commit sin anymore. Vous êtes bénis. You are blessed. Dites amen. Say amen. Écrivez aussi 10 choses que Dieu doit vous donner. You also write 10 things that God, you want God to give you. Si tu ne sais pas écrire, if you don't know how to write, tu penses à 10 choses. Think about 10 things. Pour certains, for some, ils peuvent se limiter même à deux. Ils n'ont plus rien à demander. They can confine themselves to two because they don't have more to ask. Peut-être que tu es très malade. Maybe you are very sick. Tu te dis, si Jésus me guérit seulement, ça me suffit. If Jesus heals me,
only heals me, it's enough. Donc quand on te dit d'ajouter d'autres demandes, tu dis non, pour moi si je suis guéri, c'est bon. So when you ask you to add other petition, you say no, for me being healed is enough. Si tu peux écrire 2 3 4 5 6 7 8 9 10, il y a pas de problème. If you can write 1 2 3 4 5 until 10, there's no problem. Et tenons-nous debout. And let us stand on our feet. Tu peux écrire dans un esprit de prière et d'intercession. You can write it in the spirit of prayer and intercession. Mais tenez-vous debout. But stand up. Si tu sais écrire, tu as ton carnet et le stylo. If you know how to write, you have your notebook and your pen. Pendant que tu pries, while you are praying, tu écris. You write. Oh, Jesus. Écris. Right. Ça peut être quelqu'un d'autre qui a un problème. Tu pries pour lui. It may be someone else who is going through, who has a trouble. You can pray for him. Ne soyez pas fatigué. Tenez-vous debout. Même si tu es malade, c'est le temps de guérison. Do not be tired. Ne montre pas à Dieu que tu ne peux pas te tenir debout. Stand up. Even if you are sick, it's the time of healing. Dis à Dieu, tu vois, me voici. Tell God, you see, here I am. Do not show God that you can't stand up. Ne sois pas paresseux. Do not be lazy. Dieu aime les gens courageux. God loves courageous people. La foi même, faith itself, peut être synonyme de du courage. Can be a synonym of courage. Dieu Père, say, oh Father, me voici. Here I am. Devant toi. Before you. J'ai écouté les témoignages. I listened to the testimonies. J'ai compris une chose. I understood one thing. Tu es fidèle. You are faithful. Tu es fidèle. You are faithful. Tu as agi dans la vie de mon frère. You acted in the life of my brother. Tu as agi dans la vie de ma sœur. You have acted in the life of my sister. Pour guérir. To heal. Pour rendre prospère. To make délivrer. Rich. To deliver. Seigneur. Lord. Tu peux le faire pour moi. You can do it for me. Je suis là.
I am here debout, standing parce que je crois because I believe que tu peux le faire pour moi. That you can do it for me. Dieu Père, Dieu Father, je suis là. I'm there. Je suis là. I'm here. Debout, standing devant ta face, before your face, parce que je crois because I believe que ce que j'ai entendu that what I heard peut aussi m'arriver. Can also happen to que me. Ce que j'ai vu that what I heard, peut I aussi saw, m'arriver. Can also happen to que me. Ce que j'ai touché that what I touched, peut aussi m'arriver. Can also happen to me. Ce que j'ai vu what I concernant saw, les autres, concerning ce que others, j'ai touché touched, concernant les autres, the others, ce que j'ai entendu heard, concernant les autres, others, va aussi m'arriver also to me, parce que tu es le Dieu because you are the God qui ne change pas. Who doesn't change. Il y a pas de, avec toi, il n'y a pas de favoritisme. With you, there's no partiality. Tu me demandes seulement de croire. You only ask me to believe. Oh Seigneur, oh, Lord, voici mes besoins. Here voici my, mes besoins. My needs. Commence à lui dire tes besoins. Start presenting him your petitions. Comment ça lui dit tes besoins? Start presenting him your sois petitions. Concentré. Be concentrated. Contemple-le. Behold him. Dans sa bonté. In his goodness. Dans ses compassions. In his compassion. Dans son amour. In his love. Ne t'approche pas de lui. Do not draw near him. Sur tes mérites. On your merit. C'est le mérite de Christ. This is the deserve. Dis, oh Seigneur, say, oh Lord, toi qui es mon Père, you who are my Father, je ne m'approche pas de toi. I'm not drawing near you par mes mérites. Through my merit, je m'approche de toi. I'm drawing near ce you soir, this evening, par les mérites de Christ, by the merit of par Christ, le sang de Jésus, the blood of Jesus, qui me fraye le chemin, that paved the way, qui me fraye le chemin, that paves the way, qui m'introduit dans ta présence, that introduced me in your presence. Aie pitié de moi. Have mercy on me. Exauce-moi. Answer aie pitié me de moi. Have mercy on me. Exauce-moi. Answer oh, aie pitié de moi. Oh, aie pitié de moi. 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 Oh Père. Oh Père. Oh Père. Aie pitié de moi. Aie pitié de moi. Exauce-moi. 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 Continue à prier en langue. Continue à prier en langue. Appelle le miracle dans ta vie. God, the miracle in your life. Appelle le miracle dans ta God, vie. The miracle in your life. Dis, oh Père, say, oh, Father, au nom de Jésus in de Nazareth, j'appelle ton miracle dans ma vie. J'appelle tes miracles dans ma vie. Continue à prier en langue. Tu peux t'asseoir. You can sit down. Tu restes calme. And you remain silent. Avec tes sujets devant toi. With your prayer topic before you. Tes sujets sur ton cœur.
pray or your prayer topic on your heart. Si Jésus te parle, if Jesus speaks to you, tu obéis. You obey. S'il te dit repens-toi, if he tells you repent, dis-lui j'ai compris. Say oh I have understood. J'accepte. I accept. S'il te dit je te guéris, if he tells you I heal you, tu crois. You believe. Ça va s'accomplir. It will be accomplished. S'il te montre une vision, if he shows you a vision, une vision de ta victoire, a vision of your victory, tu lui dis merci. You tell him thank you. Si tu sens dans ton esprit if you feel in your mind, qu'il refuse de te donner, that he refuses to give you, commence, continue à le supplier. Keep begging him. Dis-lui, Père, je dois donc aller chez qui? Tell him, Father, where to whom should I go? Que si tu ne me reçois pas ce soir, if you don't receive me this evening, tu veux que j'aille chez qui? To whom do you want me to go? Parle-lui. Speak to him. Dis-lui. Tell him. Mon père, my father, si tu ne me guéris pas, if you don't heal me, je vais aller dans quel hôpital? To which hospital should I go? Une sœur a rendu témoignage. A sister testified. Il a dit si je vais à l'hôpital, on va couper mon sein. She said if I go to the hospital, they will cut my breast. Il a dit Dieu guéris-moi. And she said, oh God, heal me. Dieu l'a guéri. God healed her. Dieu a permis que tu sois là. God has allowed you to be present. Que tes oreilles entendent ça. For you to hear this. Et que tu sois guéri. And for you to be healed. Commence à lui dire merci. Start giving him thanks. Dis merci, Seigneur. Say thank you, Lord. Et pendant les 40 jours. But during the 40 days. Ce sujet reste devant lui. This prayer topic remained before. Pendant les 40 jours. During the 40 days. Tu as ce sujet devant lui. You have those prayer topics before him. Certaines personnes seront exaucées même ce soir. Some will be even answered this evening. On va t'appeler. You'll be called. Pour t'annoncer de bonnes nouvelles. To announce you good news. Certains d'entre vous. Some of you. Ils ont fait du bien. They have done good. Tout le monde a oublié. And everybody has forgotten. Même leur nom, même les gens ont oublié. Even their name, people have forgotten. Ce soir, this evening, les gens vont se rappeler. People will remind. Ah bon, où est-il, où est-elle? They will remember, where is she, where is et he? Ils vont te chercher. They will seek you. Pour te faire du bien. To do good to you. Toi qui croyais que tout était fini. You who believed everything was over. Non, tout n'était pas fini. But all was not over. Jésus devait encore travailler. Jesus was to work still. Il vient dans ta vie. So he comes in your life. Pour frapper à la porte. To knock at your door. Ne désespère plus. Do not be hopeless. Ton histoire va changer. Your story will change. Ton histoire va changer. Your story will change. Ton histoire va changer. Your story will change. Certains d'entre vous. Some among you. Vous avez prêté l'argent aux gens. You have lent money to people. Ils ne veulent pas remettre. Ils ne veulent pas rembourser. They don't want to pay it back. On va t'appeler. They will call you. Et on va te payer tout. And they will pay you all. Je te dis. I tell you. On va t'appeler. You will be called. Et on va tout payer. And they will pay you all. Tu verras de tes yeux. You see from your eyes. Ton histoire change. Your story changes. Tu as crié à ton père. You cried out to your father. Tu gardes l'espoir. You keep your hope. Tu ne doutes pas. You don't doubt. Tu ne doutes pas. You don't doubt. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Acclame très fort avec des cris de victoire et des cris de joie. Loudly we shout of victory and joy. Jésus-Christ. Jesus Christ. Le Seigneur des Seigneurs. The Lord of Lords. Disons dans Jean chapitre 12, versets 31 et 32. Let us read in John chapter 12, verse 31 and 32.
Lis. Read. En français et en anglais. In French and in English. Soyez concentrés. Be focused. Jean, chapitre 12, versets 31 à 32. Maintenant a lieu le jugement de ce monde. Maintenant le prince de ce monde sera jeté dehors. Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Amen. Amen. John chapter 12, verse 31 and 32. Now is the time for judgment on this world. Now the prince of this world will be driven out. And I, when I am lifted up from the earth, will draw all the people to myself. Amen. Depuis que Jésus est entré dans ce monde, since Jesus entered this world, il a renversé le diable. He has overthrown the devil. Il a renversé le diable. He has overthrown the devil. Le monde n'est plus sous le règne du diable. The world is no longer under the reign of the devil. Le diable ne peut pas venir ici. Il nous arrête, il met en prison, il casse les bâches, il garde tout. Il n'a plus ça. Jésus a tout détruit. The devil cannot come here and take us, put us in prison and break all the canopies. He has no longer this power. Jesus has destroyed it all. Dès lors, from then on, chacun exerce cette autorité dans sa vie. Each one exercises that authority in his life. Jésus l'a fait pour tout le monde. Jesus did it for everybody. Et Jésus dit, Jesus said, l'heure vient. The time is coming. Et cette heure est déjà venue. And that time has already come. Où tu dois juger le prince du monde et le jeter dehors. When you shall judge the prince of the world and cast him out. Jésus a déjà détruit son royaume. Jesus has already destroyed his kingdom. Il a dispersé tout. He has scattered all. Parce qu'il dit dans Isaïe 61. Because he says in Isaiah 61. L'esprit du Seigneur éternel est sur moi. The spirit of the Lord God is upon me. L'Éternel m'a envoyé. The Lord has sent me. Pour annoncer de bonnes nouvelles aux malheureux. To announce good news to Il l'a envoyé pour libérer les captifs. To the miserable, and he has sent pour rendre libres les opprimés. Release the captive. C'est un plan de guerre. Free the oppressed one. This is the plan of war. Jésus est venu combattre les forces du mal. Jesus came to fight the forces of darkness. Jésus est venu combattre les forces des ténèbres. Jesus came to fight against the forces of Et darkness. Après avoir détruit la victoire du diable, and after destroying the la puissance of the du diable, after destroying the power il of the a devil, donné le pouvoir à l'église. He gave the power to the church. Il a dit à l'église, he told the church, comme le Père m'a envoyé, as the Father sent me, moi aussi je vous envoie. I also send you. Pour faire quoi? To do what? Pour détruire les œuvres du diable. To destroy the works of the devil. Nous croyons We believe que les croyants that the believers ne doivent pas fuir leurs parents sorciers. Must not flee from their parents. Ils doivent prier pour leur délivrance. Who are sorcerers, they must pray for their deliverance. Jésus a dit, Jesus said, quand j'aurai été élevé, when I am lifted up, j'attirerai tous les hommes à moi. I will draw all men to me. Tous les hommes là, all the men, il y a les sorciers dedans. There are, the sorcerers are included. Il y a les marabouts dedans. And the fortune tellers are included. Mais seulement, but ils seront délivrés. They will be delivered. Jésus les en a délivrés. Jesus has delivered them. Nous sommes venus, il nous a envoyé pour aller délivrer les autres. He has sent us to go and deliver the others. Tu seras délivré. You will be delivered. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Le prince de ce monde, the prince of this world, doit être jugé. Must be judged. Jeté dehors. Cast out. Les fétiches. The fetishes. Jugé. Judge. Jeté dehors. Cast outside. Tu connais les dieux de ta famille. You know the gods of your family. Si c'est le combien. If it is the combien. Jugé. Judge. Jeté dehors. Cast out. Si c'est le poro. If it is the poro. Jugé. Cast. Jeté dehors. Judge and cast si out. C'est le vaudou. If it is the vaudou. Jugé. Judge. Jeté dehors. Cast out. Si c'est les nyambeto. If it is the nyambeto. Jugé. Judge. Jeté dehors. Cast out. Si c'est le tétépan. If it is the tétépan. Jugé, jeté dehors. Judge. Si c'est le djembe. Cast out. Jugé. Jeté dehors. If the djembe. Si c'est le ngondo. Cast out. Jugé.
jeté dehors. Si c'est les crânes, jugé, jeté dehors. Toutes les adorations païennes, toutes les adorations païennes, jugé, jeté dehors. Cast outside. Tu vas te lever. Chacun emballe les idoles de sa famille. Each one is going to wrap up tu les chasses de la famille. And you cast them out of the family. Tu dis, je donne ma famille à Jésus. And you say, I give my family to Jesus. Je délivre ma famille I deliver my family du culte des morts. From, the worship je of the délivre dead. Ma famille I deliver my family du culte des crânes. From the je worship délivre of ma famille scars. De toute forme d'idolâtrie criminelle. Any form of idolatry. Dis au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je proclame I proclaim que j'appartiens à Jésus. That I belong to Jesus. J'appartiens à Jésus. I belong to Jesus. Et je ne laisse pas ma famille entre les mains des démons. Entre les mains des démons. Entre les mains de la sorcellerie. Entre les mains des idoles. Des idoles païennes. J'arrange ma famille. Jésus a dit. Quand j'aurai été élevé. J'attirerai tous les hommes à moi. Dis captif. Say captive. Jésus vous appelle à lui. Jesus is calling you to him. Captif. Captive. Jésus vous appelle à lui. Jesus is calling you to him. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dis au nom de Jésus de Nazareth. Say in the name of Jesus of Nazareth. Nous condamnons. We condemn. Les ruses. The cunning. Et les mensonges. And the lies. Que le diable a utilisé. That the devil used. Pour entrer dans la famille. To enter the family. Avec les fausses promesses. With false promises. De protection et de bénédiction. Protection and blessing. Nous proclamons we proclaim que Jésus a dit dans sa parole that Jesus said in his word que le voleur that the ne vient que pour dérober, pour voler. Only come to steal. Le voleur ne peut pas protéger. The thief cannot protect. Le diable ne peut pas protéger. The devil cannot protect. Un python ne peut pas protéger. A python cannot protect. Ils viennent pour avaler. They come to swallow. Les pythons viennent pour avaler les âmes. The python come to swallow. Nous les jugeons. We judge them. Nous les jugeons. We judge them. Nous les chassons. Nous les chassons. Nous les chassons. Les maris de nuit ne sont pas des maris. Ce sont les démons envoyés par Satan pour salir, souiller, envoûter, voler. Nous les jugeons. Nous les jugeons. Nous commandons qu'ils sortent de la famille. Et je commande qu'ils sortent de la famille. Je commande qu'ils sortent de nos familles. Que nos familles appartiennent à Jésus, à Jésus. Jésus, à Jésus. Dis à Jésus-Christ. À toi, ma famille, à toi, ma famille. To you, my family. Continue à prier maintenant. Keep praying now. Continue à prier avec keep praying. Dis dehors les faux dieux, dehors. Out, first God. Les faux dieux, dehors. God, out. Les esprits de mort, dehors. Death, out. Les esprits de mort, dehors. Et venez à Jésus. Continuez à prier. Dis au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous cassons les prisons. Nous cassons les prisons. Dans lesquelles les âmes ont été gardées captives. Nous détruisons les prisons. Nous cassons toutes choses qui a été utilisées pour envoûter. Nous détruisons les envoûtements. Nous détruisons les envoûtements. Que ce qui a été mangé soit vomi. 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 Au nom de Jésus-Christ. Continue à prier pour toi-même. Prions alors. Keep praying for yourself. Pray in tongues.
dit au nom de Jésus, nous jugeons, toutes les maladies qui proviennent des pactes avec les ancêtres, toutes les maladies héréditaires qui proviennent des alliances démoniaques, nous les détruisons, nous les déchirons, nous déclarons que nous sommes libres et que nos familles sont libres. Continue à prier en langues. Dieu, au nom de Jésus, nous libérons les captifs, nous libérons les captifs. Continue à prier en langue. Au nom de Jésus, nous brisons les malédictions qui proviennent de ces alliances, Nous détruisons les malédictions des hommes qui ont maudit la famille avant de mourir. Nous bannissons ces malédictions. Nous délivrons la famille de ces malédictions. Et écoutez, listen. Il y a des vieux sorciers. Old men, sorcerers, qui irrités, who are irritated, ont maudit la famille. And they cursed the family. Et ils ont dit que les choses vont rester telles. And they said that things will remain as such. Et après leur mort, and after the death, les esprits travaillent, their spirit work, pour détruire tout ce qui est bien. To destroy all that is good. Il a maudit étant vivant. He cursed during his the time he was et alive. Il continue étant mort. And he continued being lève dead. Ta main droite. Raise your hand. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. L'homme n'est pas Dieu. Man is not God. Nous déclarons. We declare. L'homme n'est pas Dieu. Man is not God. Nous bannissons ces malédictions. Ban those curses. Nous délivrons les familles de ces we malédictions. Deliver the family from the curses. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Continue à prier en langue. Keep praying in tongues. Continue à prier. Keep praying. Tu peux t'asseoir. You can be seated. Asseyez-vous. Sit down. Gardez le calme. And keep quiet.
Le Seigneur va travailler dans ta vie. The Lord will work in your life. Que tout ce qui est caché soit exposé. Let all that is hidden be displayed. Partons vite. Depart quickly. Pas. Go. Tout esprit. Any spirit. Qui a commencé un mauvais travail. Which started a bad work. Dans une vie. In a life. Tu arrêtes. You stop. Tu arrêtes. You stop. Et tu pars. And you depart. Tu arrêtes. You stop. Et tu pars. And you go. Tu arrêtes. You stop. Tu arrêtes. You stop. Et tu sors. And you get out. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Va-t'en vite. Be gone quickly. Nous détruisons tout envoûtement, même sous l'eau. We destroy every bewitchment, even under the water. Tout envoûtement. Every bewitchment. Sous l'eau. Beneath the water. Dans l'eau. In the water. En quelque lieu que ce soit. In any other place. Va-t'en! Be gone! Tout ce qu'on appelle envoûtement. Everything that is named bewitchment. Tout ce qu'on appelle envoûtement. Everything that is named bewitchment. Nous cassons l'envoûtement. We break the bewitchment. Nous cassons l'envoûtement. We break the bewitchment. Nous cassons tout envoûtement. Break every bewitchment. Nous cassons tout envoûtement. We break every bewitchment. Kota rabakasaka rabakasaka. Et nous libérons les captifs. And we release the captives. Nous libérons les captifs. We release the captives. Nous libérons les captifs. We release the captives. Nous libérons les captifs. We release the captives. Nous cassons tout envoûtement. We break every bewitchment. Et nous libérons les captifs. And we release the captives. Nous effaçons les symboles utilisés. We blot out the symbols that have been used. Nous effaçons les symboles utilisés. We blot out the symbols that have been used. Qui rendaient cet envoûtement possible. That made that bewitchment possible. Nous détruisons les objets. We destroy the objects. Partez! Because au nom de Jésus-Christ. In Jesus. Go tarabakasaka rakutaka rakabasaka. Go tarabakasaka rabakasuka rabakasaka. Partez! Because partez! Because au nom de Jésus-Christ. In Jesus' name. Si on avait chassé un démon. If a demon has been cast out from your life, et qu'il est revenu, and has come back, si tu étais parti, if you were gone, et tu as trouvé une raison ou une porte pour revenir, and you found a reason, a door to come back, va-t'en vite, be gone speedily. Tu ne dois pas rester dans ce corps. You shall not remain in the body. Jésus a dit. Jesus said, quand j'aurai été élevé, when I am lifted up, j'attirerai tous les hommes à moi. I will draw all men to me. Les hommes appartiennent à Jésus. Men belong to Jesus. Les hommes appartiennent à Jésus. Men belong to Jesus. Les hommes appartiennent à Jésus. Men belong to Jesus. Les hommes appartiennent à Jésus. Men belong to Jesus. Les hommes appartiennent à Jésus. Men belong to Jesus. Tous les hommes appartiennent à Jésus. All men belong to Jesus. Tous les hommes appartiennent à Jésus. All the men belong to Jesus. Tous les hommes appartiennent à Jésus. All the men belong to Jesus. Nous levons maintenant. We stand up now. Contre les esprits de mort. Against the spirit of death. Contre les esprits de mort. Against the spirit of death. Partez! Be gone! Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus.
Jésus est Seigneur. Jesus is Lord. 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 Partez! Be gone! Tout esprit de mort. Every spirit of death. Tout esprit de mort. Every spirit of death. Partez! Be gone! Tout esprit de mort. Every spirit of death. Tout esprit de mort. Every spirit of death. Tout esprit de mort. Every spirit Partez! Of death. Be gone! Go para casa caraba cosa cabaga. Aye de mort Satan. Get behind me, Satan. Partez! Be gone! Tout esprit de mort. Every spirit of death. Tout esprit de mort. Every spirit of death. Tout esprit de mort. Every spirit of death. Partez! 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 Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Si tu étais parti, if you had gone, et tu es revenu, and that you have come back, même si c'est à cause d'un péché, even if it is because of a sin. Tu ne dois pas revenir. You must not come back. Parce que nous avons prié. Because you have prayed. Pour que Dieu pardonne. For God to Et Dieu a pardonné. And God has forgiven. Toi, tu es un étranger. You are a stranger. À la vie de Dieu. To the life tu of n'as God. Pas de part dans cette affaire. You do not have any part. Va-t'en! Be gone! Laisse les enfants de Dieu. And leave the children of God. Va-t'en vite. Depart quickly. Tout esprit. Every spirit. Qui a été chassé. Oh, that has gone and who has come back. Ou toi esprit. You spirit. Qui n'est jamais parti. Or you spirit who had never gone. Qui a résisté au jugement. Who has resisted the judgment. Jusqu'à ce jour. Up to this Je time. Casse ton orgueil. Je casse ton orgueil. Break your pride. Je casse ton orgueil. Break your pride. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Je te dépouille de ta force. I strip you of Je casse ton orgueil. Break your pride. Je casse tes appuis. I break your stands. Je brise tes appuis. I break your stands. Et je te commande de partir. And I command you to depart. Je te commande de partir. Command you to depart. Je te commande de partir. I command you to depart. Je te commande. I command you de partir. To depart. De partir. To depart. De partir. To depart. De partir. To depart. Pose les mains sur ta tête. Lay your hands upon your head. Dis, je suis un enfant de Dieu. Say, I'm a child of God. Je ne suis pas un partenaire des démons. I'm not a partner of demons. Je ne suis pas la femme d'un mari de nuit. I'm not the wife of a spirit husband. Ou l'époux d'une femme de nuit. Or the husband of a spirit Je wife. Je bannis ces choses. I ban those things. De ma vie. From my life. Je bannis. Bam. Je brise. I break. J'anéantis. I bring to naught. J'enlève les alliances. I remove the rings. Je les jette dans le feu. And I cast them into the fire. Et je commande au mari de nuit de s'en aller. I command the spirit husband to Dis-toi, démon qui s'appelle mari de nuit, va-t'en vite. You demon, whose name? Je ne veux plus te voir dans mes songes. I no longer want to see my dreams. Va-t'en, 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 va-t'en. Depart. Je ne veux plus te voir. I no longer want to see you. Je ne veux plus te sentir. I don't want to feel you. Je ne veux plus te voir. I no longer want to see you. Je ne veux plus te sentir. I no longer want to see feel Je ne veux plus te voir. I no longer want to see Je ne veux plus te sentir. I no longer want to feel you. Va-t'en. Depart. Va avec ta pauvreté. Go with your poverty. Ne me vole rien. Do not steal anything from ne vole rien en partant. Do not steal anything Prends tout ce que tu as amené comme maladie et blocage. All that you have brought maladie blocked. Et blocage. Disease and blocage. Prends Take. Et va. And go. Prends Take. Et va. And go. Prends Take. Et va. And go. Prends Take. Va. Go. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Prions à l'âme. Let us pray in tongues. Gardez le calme. Remain calm. Gardez le calme. Remain calm. Enlevez les mains de la tête. And remove your hands from your head. Gardez le calme. Keep quiet.
va-t'en vite. Be gone quickly. Va-t'en vite. Be gone quickly. Va-t'en vite. Go quickly. Va-t'en vite. Go quickly. Gardez le calme. Remain calm. Gardez le calme. Remain calm. Gardez d'abord le calme. Please remain calm. Gardez le calme. Remain calm. Vous restez concentré. Dieu nous fait travail. Remain concentrated. The Lord is working. Satan, tu ne vas pas rester. Satan, you not remain here. Toi, démon de mensonge. You demon of lie. Appelé Marie de nuit. Called spirit husband. Tu es cassé. You are broken. Tu es exposé. You are exposed. Tu es jugé. You are judged. Dis, je suis fiancé à Jésus. Say, I am engaged to Jesus. Je n'appartiens pas au mari de nuit. I don't belong to the spirit husband. Si tu as déjà rêvé qu'un homme vient se coucher sur votre lit entre toi et ton mari. If you have already dreamt that somebody comes to lie in your, on your bed between you and your husband. Tu vas le chasser maintenant. You cast him out now. Toi démon. Say you demon. Qui se couche entre moi et mon mari ou bien et moi et ma femme. Between me and my wife or me and my husband. Qui se couche entre moi et ma femme ou moi, entre moi et mon mari. Who come to lie between me and my husband. Va-t'en. Be gone. Va-t'en. Be gone. Va-t'en. Go. Va-t'en. Go. Va-t'en. Be gone. Va-t'en. Be gone. Dis-toi démon. Say you demon. Qui brise les mariages. Who breaks the marriage. Nous te frappons. We strike te you. Frappons. We strike you. Va-t'en. Be gone. Va-t'en. Be gone. Va. Go. Va. Go. Va-t'en. Be gone. Va-t'en. Be gone. Toi, démon. You demon. Qui brise les fiançailles. Which breaks the engagement. Qui brise les fiançailles. Which breaks the engagement. Va-t'en, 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 va-t'en. Be gone. Va-t'en. Be gone. Gardez le calme. Remain calm. Gardez le calme. Keep quiet. Gardez le calme. Remain calm. Gardez le calme. Remain calm.
Dieu, au nom de Jésus, in the name of Jesus, nous frappons les résistants. Nous frappons les résistants. Nous frappons les résistants. Nous cassons les appuis d'orgueil. Nous cassons les appuis d'orgueil. Nous cassons les cabanes. Nous cassons les bouteilles. Nous cassons les tombes spirituelles. Nous cassons les cercueils spirituels. Nous envoyons nos feux dans les forêts sacrées. Nous envoyons le feu dans les forêts sacrées. Nous envoyons le feu dans les savanes. Nous envoyons le feu de Dieu. Que les cours d'eau tarissent. Let the water dry out. Que les cours d'eau tarissent. Let the streams dry out. Que les esprits qui les ont occupés soient enchaînés. Let the spirit that stay there be in chains. Et chassés dans les lieux arides. And cast into the dry lands. Dis-toi, esprit de serpent. Say you, spirit of snake. Même si on t'a envoyé. Even if you have been sent. Même si je t'ai appelé. Even if I called you. Consciemment ou sans savoir. Consciously or without knowing. Même si j'ai donné l'argent. Even if I gave money. Même si j'ai donné mon sang. Even if I gave my blood. Que ma aurait pris par ruse. That the witch doctor took by cunning. Croyant qu'il me soignait alors qu'il prenait pour te nourrir. Believing that he was curing me though he was feeding you. Et pour signer un pacte. And to sign a covenant. Je suis enfant de Dieu. I'm a child of God. Ah, tu connais Jésus. You know Jesus. En son nom. In his name. J'efface mon nom dans ton lien. I brought out my name. J'efface les gouttes de sang. I blot out the drops mon of blood. Sang que vous avez volé. My blood that you stole. Je brise le lien établi par Dieu. I break the bond. Esprit de serpent. Spirit of snake. Va-t'en. Be gone. Tout serpent. Every snake. Petit ou gros. Small or big. Va, tant. Be gone. Va, tant. Depart. Va, tant. Depart. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Nous t'éventrons. We divide et nous your belly. Sortons toute la richesse que tu as volée. And we remove all the riches that you have stolen. Tu vas pauvre. You go back poor. Comme tu l'es éternellement. As you are eternally. En réalité. In reality. Parce que le diable n'a pas de richesse. Because the devil doesn't have any riches. Certaines personnes peuvent voir le serpent sortir et partir en toute vitesse. Some people can see a snake getting out and running, going speedily. Ceux qui ont avalé les choses sont en train de vomir avant de partir. Those who have swallowed things are vomiting before they go. Et toi, serpent qui vient des eaux. And you, snake coming from the waters. Va-t'en vite. Depart quickly. Va. Depart. Toi qui viens des eaux, va-t'en. You who are from the waters, be gone. Va-t'en. Depart. Toi qui viens des eaux, va-t'en, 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 va-t'en. Toi qui viens des déserts. You who are from the wilderness. Tout serpent qui vient des lieux arides. Every snake coming from dry land. Tout serpent qui vient des lieux arides. Every snake coming from the dry land. Va-t'en.
Depart. Va. Go. Oui. Le Seigneur révèle qu'il y a des serpents qui sont venus de l'Ugarit. Yes, the Lord is revealing that there are snakes coming from the dry lands. Ils sont venus de l'Ugarit. They are coming from the dry lands. Dis si tu viens des lieux arides. Say if you are from the dry lands. Va, va. Sors et va-t'en. Get out and go. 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 Écoutez. Listen. Écoutez. Listen. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dis si un serpent a volé mes biens. Say if a snake has stolen my wealth. Et a établi un lien de pauvreté. And has established a bound of poverty. Je juge cet acte. I judge that act. Je juge ce serpent. I judge a snake. Je le condamne à la ruine, à la destruction. I condemn him to ruin and destruction. Je le frappe. I strike. J'arrache mes biens. I snatch my. Je renvoie en vie. And I send it back. Je le renvoie en vie. I send it back. Je brise le lien de pauvreté. I break the tie of poverty. Qu'il a établi dans ma vie. That he has established in my life. À travers l'argent volé. Through the stolen money. Garde le calme. Remain calm. Ora bakasha, rabakala bakasha. Oui. Oui, ils sont nombreux. Ils vont commencer à partir. Yes, there are many. They are starting going. Mais partez! Go! Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Que si quelqu'un a envoûté. If somebody has bewitched. Un billet ou une pièce d'argent. A banknote or a coin. Et il m'a donné. And he gave me. J'ai mélangé avec mon argent. I mixed it with my money. Et il a établi un lien de pauvreté. And he has established a tie of poverty. Et je perds déjà l'argent partout. And I lose money everywhere. Quand j'investis, je perds. When I invest, I lose. Quand je veux même cacher quelque part, je m'en vais trouver que j'ai perdu. Even when I hide it somewhere, I go and find that it is lost. Je donne à quelqu'un pour garder, ça se perd. I give it to somebody to Dieu au nom de Jésus. In the name of Jesus, je brise ce lien. I break that tie. Je taille en pièces. I cut it. J'arrache tout ce qui a été volé. All that have been stolen. Je mets fin à la pauvreté dans ma vie. I put an end to poverty in my life. Je mets fin à la perte d'argent. I put an end to the loss of je money. Je mets fin à la perte d'argent. I put an end to je the loss mets of fin money. À la perte d'argent. I put an end to the loss of money. Je mets fin à la perte d'argent. I put an end to the loss of money. Je mets fin à la perte d'argent. I put an end to the loss of money. Dieu au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Si j'ai été envoûté. If I've been bewitched. Par la nourriture en songe. By food in dream. Je nettoie mon homme intérieur. I clean my inner man.
Je nettoie mon estomac spirituel. I clean my spiritual stomach. Je nettoie avec le sang de Jésus. I clean it with the blood of Jesus. Le sang de Jésus. The blood of Jesus. Si c'est un breuvage. If it is a drink. Je le vomis. I vomit it. Et je nettoie mon âme intérieure. And I clean my inner man. Avec le sang de Jésus. With the blood of Jesus. S'il y a une maladie qui est restée en moi. If a disease remained in à cause de cet envoûtement. Because of that bewitchment. Je déclare. I declare que je suis guéri. That I am healed. Je déclare. I declare que je suis guéri. That I am healed. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Gardez le calme. Remain calm. Esprit impur, tu dois partir. Unclean spirit, you must go. Tu dois partir maintenant. You must go now. Va-t'en. Be gone. Va. Go. Va-t'en. Va-t'en. Be gone. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dis la parole de Dieu dit. Say the word of God declare. Honorer le mariage. Honor marriage. Honorer le mariage. Honor marriage. Si tu es dans la foule. If you are in a crowd. Et que tu méprises le mariage. And that you despise marriage. Ou bien tu avais méprisé le mariage. Or you had despised the marriage. J'avais dit que moi je peux vivre seul, ça fait quoi? You said that me I can live alone. What does it? What is? What's the problem? Ou bien au lieu de te marier, tu te prostitues. Ça c'est un grand mépris du mariage. Or instead of getting married, you prostitute yourself. This is a big despise. Dieu veut que le mariage soit honoré. God wants marriage to be honored. Que le mariage soit pris au sérieux. That marriage should be taken seriously. Et les liens and que les maris de nuit utilisent. And the ties that the spirit husband use. C'est quand l'homme et la femme méprisent le mariage. It's when men and women despise marriage. Ils ne prennent pas ça au sérieux. They don't take it earnestly. Et le démon entre. And the demon gets in. Il se couche entre les deux. And lie between both. Quand il y a l'amour. When there is love. Dans les liens du vrai mariage. In the ties of the genuine marriage. L'ennemi a des problèmes. The enemy is in trouble. Dis, je me repens. Say, I repent. Le mariage est une bonne chose. That marriage is a good thing. Le mariage est une bonne chose. Marriage is a good thing. N'aie pas honte de désirer te marier. Do not be ashamed to desire getting married. Married. Maintenant. Now. Ayant sanctifié ton esprit. Having sanctified your mind. Commande à l'esprit de célibat de partir. Command the spirit of celibacy. To depart. Démon de célibat, va-t'en. Démon du célibat, va. Demon of celibacy, depart. Démon du célibat, va. Demon of celibacy, depart. Démon du célibat, va-t'en. Demon of celibacy, be gone. Démon du célibat, va. Demon of celibacy, depart. Démon du célibat, va! Demon of celibacy, depart! Va-t'en! Be gone! Va-t'en! Be gone! Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus.
Gardez le calme. Remain calm. Il y en a encore. There are still some. Tu dois partir. You should go. Il y en a encore. Il y en a encore. Parce qu'on a touché le nœud. Because you have touched the nœud. Le mépris du mariage. The despise of marriage. Ça, c'est une révélation du Saint-Esprit. This is a revelation of the Holy Spirit. Partez! Be gone! Partez! Be gone! Partez! Be gone! Jésus-Christ. Jesus. Jésus-Christ. Jesus. Jésus de Nazareth. Jesus of Nazareth. Jésus de Nazareth. Jesus of Nazareth. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Oui, va-t'en. Yes, be gone. Va-t'en. Depart. Va-t'en vite. Be gone quickly. Gardez le calme. Remain calm. Gardez le calme. Remain calm. Tout démon, every demon, appelé mari de nuit, called spirit husband, qui a profité, that has taken profit, du péché de mépris du mariage, of the sin of despise of marriage, tu n'as plus de fondement, you no longer have a stand, va-t'en, depart, va-t'en, be gone, fini le célibat, finish celibacy. Fini le célibat. Over with celibacy. Fini le célibat. Over with celibacy. Écoutez. Listen. Écoutez. Listen. Lève ta main droite. Raise your right hand. Nous délivrons tout homme. Say we deliver every man. Toute femme. Every woman. Qui est possédée par l'esprit d'homosexualité. Which is possessed by the spirit of homosexuality. Qui pervertit. That pervert. La sexualité que Dieu a créée. That perverts the sexuality created by God. Les hommes qui cherchent les hommes au lieu de chercher à se marier à une femme. Who go after men instead of getting married to a woman. Et nous jugeons ces hommes. So we judge
Nous libérons les captifs. We release the nous libérons les captifs. We release the nous sanctifions la pensée. We sanctify the thoughts. Toute personne qui est tourmentée every person is tormented par ses pensées, by these thoughts, je déclare I declare que tu es libre au nom de Jésus. That you are free in the name of Jesus. Je déclare que tu es libre. I declare that you je déclare are free. Que tu es libre. I declare that you are free. Je déclare I declare que tu es sanctifié that you are sanctified au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Et toi, démon qui est derrière cette activité. And you, demon, va-t'en! This activity. Depart! Va-t'en! Be gone! Gardez le calme. Remain calm. Tiens-toi debout. Stand up. Si tu as la foi, if you have faith, ou bien si tu crois que tu as la foi, lève la main. Or if you think that you have faith, raise your hand. Acclamons pour Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Écoutez. Listen. Avec la foi que tu as reçue. With the faith you have received. Pose la main là où tu es malade. Ou bien, si c'est un endroit délicat, tu poses sur ta tête. Lay your hand upon on the place where you feel a pain. But if it is delicate, then you lay your hand on your head. Dis Seigneur Jésus. Say Lord Jesus. Je dépose ce mal. Je l'enlève de mon corps. I remove that pain from my body. Je le dépose devant toi. And I lay it down before you. Qu'il ne me suive plus jamais. Let it not follow me anymore. Dis Seigneur. Say Lord. J'enlève ce mal. I remove that pain. Au nom de Jésus de Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth. Je le dépose au pied de Jésus. And I lay it down at the feet of Jesus. Séparé de mon corps. Separated from my body. Dis Seigneur. Say Lord. Par ta puissance. By your power. J'arrache ce mal de mon corps. Je le jette à tes pieds cast it at your feet pour son anéantissement total. For a total destruction. Prie en langue. Pray in tongues. Dis maladie, je te chasse de mon corps au nom de Jésus. Au nom de Jésus, je te chasse de mon corps au nom de Jésus. Au nom de Jésus, va-t'en.
Elle ne revient plus. They no longer come. Maladie, disease, va-t'en, depart, au nom de Jésus, in the name of Jesus. Quitte mon corps, leave my body, va-t'en, depart, et ne reviens plus, and no longer come. Dis maladie, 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 maladie. Si tu connais le nom, tu dis discrètement. Tu prononces son nom, mais discrètement. Maladie, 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 maladie. Va-t'en. Toute maladie de la tête, va-t'en. Toute maladie de l'œil gauche, va-t'en. Toute maladie de l'œil droit, va-t'en. Toute maladie du nez, va-t'en. Every disease of the nose, depart. Que la guérison soit totale. Let healing be total. Guérison de la gorge, guérison totale. Total healing of the throat. Guérison totale, totale, totale. Total healing, total healing. Toute maladie de l'estomac, guérison totale. Every disease of the stomach. Toute maladie du cœur, guérison totale. Every disease of the heart, total healing. Guérison totale, total guérison totale. Total healing. Toute maladie des poumons. Guérison totale. Every disease of the lung, toute total maladie healing. Des poumons, guérison totale. Every disease of the lung, toute total maladie disease. Du foie, guérison totale. Every disease of the liver, toute total maladie healing. Du foie, guérison totale. Every disease of the liver, toute total maladie d'insuffisance rénale, guérison totale. Every disease of renal failure, total healing. Insuffisance rénale, guérison totale. Kidney failure, total healing. Guérison totale. Total healing. Guérison totale total healing. De la colonne vertébrale. From the spinal guérison bone. Totale. Total healing. Guérison totale total healing. Des genoux. Des of genoux. The, of the knees, of the guérison knees. Totale total healing. Des articulations. Of the joints. Des articulations. Of the joints. Guérison totale total healing. Des dents. Les dents. Les of dents. The teeth, les dents. The teeth, the teeth. Les oreilles. Les oreilles. Les oreilles. Of the ears, the guérison ears. Totale. Guérison totale. Total healing. Guérison totale. Total healing. Toutes les maladies de la peau, guérison totale. Every disease of the skin, total healing. L'asthme, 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 guérison totale. Asthma, asthma, total healing. Les insomnies, insomnia. Guérison totale. Total healing. La dépression. Depression. Toute personne. Every person. Poursuivie par les démons de la dépression. Pursued by the demon. Guérison of depression. Totale. Total healing. Guérison de toutes les maladies psychosomatiques. Guérison totale. Healing, total healing of psychosomatic. Au nom disease. De Jésus. In the name of Jesus. Guérison totale. Total healing. De la paralysie, guérison totale. Of paralysis, total healing. Guérison totale des nerfs, les nerfs, les nerfs. Total healing of the nerves, the nerves. Guérison totale. Total healing. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Guérison totale. Total healing. Guérison totale de l'estomac. Of the stomach. Toute forme d'ulcère. Every kind of ulcer. Guérison totale. Total healing. Guérison totale des bosses, les bosses, les bosses. Total healing. Qui disparaissent, qui disparaissent. Disappear. Les kystes, les bosses, les kystes, les kystes. The cysts. Guérison totale. Total healing. Les fibromes. Fibroid. Les myomes. Myome. Guérison totale. Total healing. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Les trompes bouchées, les trompes bouchées. And block tubes. Guérison totale. Total healing. L'épilepsie. Epilepsia. L'épilepsie. Epilepsia. Guérison totale. Total healing. Total. Healing. Total. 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 Impuissance sexuelle masculine. And masculine sexual. Guérison totale. Impotence. Guérison totale. Total. Total healing. Urakabaka prions à l'an. Karabaka jurbaka. Urakabaka jurbaka. Urakabaka jurbaka. Urakabaka jurbaka. Cancer. Cancer du sein. Cancer du col de l'utérus. Cancer, cancer de la prostate. Tous cancer. Les cancers. Cancer. Guérison totale. All the cancer. Total rune, rune, rune. Rune, rune. Guérison totale. Total healing. Prions Allah. Let us pray to him. Urabaka jerbaka goba jerbaka. Urabaka jerbaka jerbaka. Urabaka jerbaka jerbaka jerbaka. Urabaka jerbaka jerbaka. Urabaka jerbaka. Deep trypanocytose.
Guérison totale. Anemia. Que le Seigneur chante, le groupe sanguin, chante le groupe sanguin. Au nom de Jésus-Christ. Guérison totale. Total healing. Acclamation à Jésus-Christ. Clap offering to Jesus. Veuillez vous asseoir. Be seated, please. Qui a un témoignage? Who has a testimony? On peut écouter cinq personnes rapidement. We can quickly listen to five. Lève la main. Raise your hand. Viens, venez. Come. Gloire à Dieu. Je suis le frère Elo Bena. J'ai pour faire ici le missionnaire Kwaku Yves Poafer. Je veux être infiniment reconnaissant parce que le Seigneur a délivré ma famille. Il faut dire que pendant qu'on était en train de prier, il y avait un mangué qui est dans notre village, précisément dans la maison de mon grand-père. Et du coup, je vois le mangué tomber. Acclamation à Jésus-Christ. Clap offering to Jesus. Et dans la fosse du mangué, il y avait des papiers, des enveloppes, des billets, de l'or et des diamants. Et j'ai commencé à enlever. Et j'ai vu des extraits même de naissance, des ardoises. Et ça fait même que dans ma famille, dans l'école, là, comment on appelle, mes frères n'arrivent pas loin à l'école. J'ai vu des ardoises, des billets d'argent et de l'or. Et j'ai tout récupéré. J'ai demandé au Seigneur de délivrer ma famille de la pauvreté. De libérer tous les diplômes qui sont cachés. Ça va s'accomplir. It will be accomplished. Ce que tu as vu va s'accomplir. That which you have seen will be accomplished. Amen. Amen. Tu vas. Je veux être vraiment reconnaissant au Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Je suis la sœur Patricia Dali et j'ai pris la décision, par les choix de la vie, j'ai pris la décision de ne pas me marier, de protéger mon cœur. Il faut dire que dans mes précédentes relations, j'étais avec un prophète qui me battait. Il me frappait jusqu'à une fois, j'ai perdu connaissance 7 fois. Et après, nous sommes séparés et je suis venue chez ma tante. Chez ma tante aussi, là, à chaque fois, celle vient m'expliquer ses problèmes de foyer pour dire que, ah, ma fille, mariage, là, c'est pas facile, hein. Mon mari me trompe. En fait, c'était toujours régulier. Donc, moi aussi, j'ai pris la décision. J'ai dit que, vraiment, si c'est compliqué comme ça, moi aussi, là, je rentre pas dans le mariage, je me marie pas. Et c'est la décision que j'ai prise. Et tout à l'heure, quand papa est tenté de prier par rapport à ceux qui ont pris la décision pour ne pas se marier, vraiment, le Seigneur m'a délivré. Je suis allée là-bas. Et pendant que les frères priaient, j'ai vu comme un éclair qui descendait. Et vraiment, le Seigneur m'a délivré. Je veux lui dire merci. Acclamation. Ce qu'il a fait pour moi. Suivant. Next. Gloire à Dieu. Je suis la sœur Kabore Sawada Torut et j'ai pour faisant l'élection le pasteur André Laurent. Pendant qu'on priait, et le pasteur est en train de dire que s'il y avait des serpents qui avaient avalé nos biens, j'ai vu un gros serpent là. Et il y a un éclair qui est descendu du ciel, qui a fondu son ventre. Et chaque frère récupérait ses biens. Chaque frère courait pour récupérer ses biens. C'est fait. It is done. Ça va venir à l'existence. Gloire à Dieu. It will come to existence. J'ai une deuxième vision. Chez moi, on adore l'eau. Et on a un grand barrage que nous adorons. Et dans ma famille, mon père adore. Et j'étais destinée à adorer après lui. Et quand j'ai donné ma vie au Seigneur, un jour, il m'a dit, donc tu m'as fait ça, tu m'as laissé comme ça. Et tout à l'heure qu'on priait, j'ai vu l'eau à tarir. Tous les démons qui étaient en bas sortaient, chacun se cherchait, chacun partait. Amen. Gloire à Dieu. Moi, je me nomme Kona Kissi Brigitte. Moi, je faisais les disciples, c'est l'ancien supplier de Daokro. Au moment où papa a dit, on n'a qu'à prier pour mari de nuit et femme de nuit. Quand on priait, j'ai vu qu'il y avait un monsieur qui était assis sur moto. Et puis, j'ai vu une femme grosse, noire, qui était pressée. Elle allait m'asseoir sur une moto, là, et puis en même temps, ils sont partis. Donc, j'ai vu que Dieu m'a délivré d'un esprit de femme de nuit à un mari de nuit. Amen.
Acclamation à Jésus-Christ. Clap offering to Jesus. Gloire à Dieu. Moi, c'est la sœur Uriel, j'ai pour faire des disciples maman Goji. Quand le pasteur a dit qu'on prie pour rejeter la pauvreté, j'ai une vision, j'ai vu un homme. Dans un homme, dans cette vision, quand on priait pour rejeter la pauvreté, on a prié. Moi, j'étais en train de dire, je rejette la pauvreté. Et puis cet homme l'est tombé. Gloire à Dieu. La victoire est totale. Your victory is total. Tu auras des fruits en abondance. You will have fruit. Alléluia. Lorsque le pasteur dit, je me nomme Yapo Yapi Junior. Mon faiseur d'ici, c'est pasteur Gwali Josie. Lorsque le pasteur disait qu'on n'a qu'à prier que le mari de nuit, tout ce qu'il a volé, il n'a qu'à reprendre. Je vois, ils m'ont donné l'esprit de vol et j'ai entendu une voix qui me dit non, que ah, ça là, moi je ne peux plus, que moi je m'en vais. Donc, je remercie Dieu, que Dieu m'a délivré de tous les vols. Acclamons Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Acclamons Jésus-Christ. Clap for Jesus. Tu rentres à la maison. You go back home. Tu restes dans l'esprit de prière. You remain in the spirit of prayer. Les supplications. Of supplications. Pour que Dieu sauve la famille. For God to save the family. Et tu auras le résultat. And you'll get the result. Et le soir. And in the evening. Tu viens, on va combattre. You come and we'll fight. La victoire sera totale. The victory will be total. Après cette croisade, after this crusade, chacun va remarquer les fruits dans sa vie. Each one will observe the fruit in his life. Donc nous sommes en train de semer. So we are sowing. Les prières doivent être ferventes. The prayer must be fervent. Et la foi. And faith. Donc que Dieu vous bénisse.